A taya sɛf, a taya sɛf. Big up to una once more. Wi nɔ kam ya egen fɔ nak kaw, wi nɔ kam ya fɔ nak kaw ɔ tɔk ɔf ɛni issues dɛn. Wi jɔs wan advays crowd nɔ se nɔmɔ. We yu yɛri Elijah issue, bak ɔf. If a put mɔt pan crowd nɔ in tɔk dis mɔnin, yu no, misɛf, a nɔ go gladi. Bikɔs di we man dɛn de pan Ibampa na in pej, yu no, a tink se that's enough. Dis dɔn sho se dis man nɔto di ambassador fɔ di Sierra Leone entertainment music, but the business itself. Nɔto wi ambassador. Pipul dɛn nɔ want am, yu no. Ɛnitɛm we i jɔs mistek ɛn se sɔntin, man dɛn de jɔs atak lɛk gɔngɔbi. Na gɔngɔbi dɛn de kɔmɔt fɔ crowd, yu no. I de go yuz di wɔd culprit, yu no? Crowd, tek tɛm di wɔd dɛn we yu de yuz. If dɛn dɔn convict di pɔsin, dɛn dɔn chaj am, di kɔt se dis man gilti, dɛn yu kin se a culprit, yu kin difayn am as a culprit, a criminal. Bɔt di man is innocent until proven guilty. So way mek yu de go jɔstifay issue se na a culprit? Na dis kin mek we yu kam na di midia, yu de blunder. Kɔmɔn sɛns nɔ kin de. Kɔmɔn sɛns nɔ kin de. Bɔt wi go diskɔs dis issue some other time. Lɛ crowd nɔ kɔntinyu fɔ ɛng insɛf ya. Wi de wach ɛn ɔbzav, a? Put mɔt pan tɔk we nɔ fɔ put mɔt pan. Yu no, wi go de wach ɛn ɔbzav. I gɛt fɔ bi mindful, bɔt wi nɔ go blem di artist much. Yu no, to be truthfully speaking, na dis mek dɛn nɔ fɔ bin dɔn yuz dis man ya ɔ put am as an ambassador. Bikɔs yu gɛt tu artist de we gɛt conflict or conflicting interest, gɛt tu difrɛn intrɛst dɛn, tu difrɛn grups dɛn. Ɛn i dɔn te we dis batul de go ɔn. Yu no, a political party kam mek dis man a envoy or a ambassador, yu no, which is totally wrong, yu no. Fɔ bin dɔn gɛt sɔmbɔdi we neutral, yu no. A bin fɔ bi gladi if dɛn bin put Jimmy B, yu no, Steady Bongo, ɔ wan ɔf dɛn elders dɛn we dɔn de into the music industry for a very long time, we knowledgeable, we gɛt experience, we mature, we go ebul fɔ mitigate issues dɛn, yu no. Bɔt dɛn fɛn Kao Denero. Dɛn nɔ bin no se na ɛng dɛn de ɛng dis gay ya. Kao Denero. Ɔlman sɛt mɔt mɔ. If na misɛf fɔ bin dɔn tɔk, pipul dɛn fɔ bin lisin to mi mɔ bɛtɛ. Yu no, yu de go put mɔt pan tɔk we dɛn nɔ want yu pan. Yu, I don't know if you get sense or not. But anyway, big up to una dis mɔnin. Egen, LAJ issue, misɛf, a nɔ go se much rayt naw bikɔs a stil de tray fɔ ɔndastand. A nɔ tu gladi on both sides, yu no. So a nɔ de ivin de se ɛnitin rayt naw. A nɔ de ivin de interfere, yu no. Bɔt di man innocent until proven guilty. Na dat Kao Denero nid fɔ mɛmba, yu no. Ɛn yu no se yu gɛt prɔblɛm wit LA, dɛn yu de go put mɔt pan tɔk. Yeah. A nɔ no wetin yu kin fɛn fɔ yusɛf. Ɛn dɛn also, Kao de tray fɔ mek lɛk se i oli. Ɛn a gladi pipul dɛn rimaynd am, bikɔs ivin di bɔbɔ we i bin gɛt na in os, we i bin employ, we na in bin de kia fɔ, Madson or whatsoever, Manson, yu no, there was a time we Manson blunder, Kao Denero mek dɛn bit di bɔbɔ massively. Dɛn bit am. Ɛn wi si dat de ɔl na di video clips dɛn, yu no. Bɔt dɛn nɔ wan de arɛst am ɔ detain am ɔ lɔk am ɔp, yu no. So wi de tɔk ɔf jɔstis, ɛn a gladi we pipul dɛn de rimaynd am. Ɛn dis na a bɔbɔ we i rez, na bɔbɔ we i bin gɛt na in yon os. Yu no, di gay bikɔm so sensitive, so emotional, so personal. I mek dɛn go bit dis bɔbɔ ya. Yu no, i nɔ kɛr am go to Street Now dɛn o, bikɔs if na bin Street Now, Street Now go fɛn we fɔ payback. Na we yu no se yu no dis bɔbɔ ya in and out, yu no se i ebul manipulate di situation. I tek advantage ɔf dis bɔbɔ. I tek advantage ɔf dis bɔbɔ. Naw na in de tɔk LAJ in yon. So a gladi we pipul dɛn de rimaynd am, na in mek di bɔy nid fɔ sɛt in mɔt. Sɛt in mɔt. Yu no, we di real ambassador de tɔk, yu fɔ go de sɛt yu mɔt. Wi go big ɔp sun. Tasmo nid fɔ blo. Hopefully tumara wi go link ɔp. A jɔs bin de rid fɔ few comments dɛn, na di comments dɛn mek a kam on live. Una blast fɔ am, bɔt una go bak na in pej, una blast fɔ am sɔm mɔ. Una blast fɔ am. I nɔ bad dat kɔmɔt pan.